Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 24 tarík Marc, 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé decólla báfa sinta no goros tui kiyólla? Hó decólla báfa sinta, decólla báfa sinta no goros tui kiyólla? Golot maincór fise fori nizor hók hárai felai. Baza maincór fise dourile zindigir mazé fuaindor acá gorí no faribá. Kiyá? Bazaye hoi no fare fuaindor piyar hondilla. Zaráttu decór muhábbot nai, ítarar fise kiyá douribá báiyain? Ítara muhábbot táito na tarattú. Aziyar rulor mazé, aziyar hotár mazé beci hótara point ókkol asé, ónora giya goró. Ziyanor zoriya beci like ar beci share goró, bekkúne zanók. Ziyanor mazé ekkán kessú añára position ot foóñsi fari, point ot foóñsi fari. Foila cúrut añára afosor mazé, añára afosor mazé torka torki goríyore, besa besi goríyore faida ki óibo? Ar añára zodi yián gorát táidde óile añárar generation ore baráibo hone? Ar decóre sólibo hone? Hoijja fozzat, maramari, eçé óileó uwat táibo, decót geleó uwat táibo, iñót táileó uwat táibo, kemot táileó uwat táibo, ezzon loi ezzon, itar loi ite, itar loi ite. Kiyá insánor system endilla de itar bice ise táibo hámaka. Lekin yián gorír buli óre zodi se añára decór rule or uzu, rule bad di felaidde óile, zattú decór hono rule nai. Hotá asé de ham nai. Hotá asé de ham nai mani? Zattú thek nai. Nur Alom Kutubi sáb Rahman zattú thek nai, íte lati mari urai felaile yián biccác gorá zaibo na. Zattú hono part nai. Íte zodi hoó añí decór part banaiyóre dec alok goríyóre añára de asé Rohingya óuk gorí, yián hoddin biccác gorá zaibo? Zarot gai goru nai, íte zodi hámaka dile 3-4 kilo dud besedde óile biccác gorá zaibo na. Zattú suk nai, íte judge goródde óile, ukil goródde óile biccác gorá zaibo na. Etolla añára afosor mazé loralori, maramari diyóre decór zodi torokir uzu no saáidde óile, decór torki goróinno no táidde óile, ín goríbo hone? Maramari uwat táibo, decót geleó eçé ailó, lekin uán kiyal gorá foribó. Hone faida beci aní faribó, hon torkit mazé hattú hone hoddúrot foóñsce. Hon 0 percent ot, zero minus percent ot honnúa, 0 percent ot honnúa, 100 percent ot honnúa, 80 percent ot honnúa, kiyal gorí ore ikká zona na. Rule ké eri di felaita. Faida táibo. Tóile aziya Camp 7 edde gour se dekhna, beci mozbutir sáte dekhna, deikkó, saiyó, cis inore saiyó, rule forai felaiba. Camp 7 edde sisot TV tower or hintu goilte 8 baze 20 minit, logbog 9 baze. 9 baze de hétokkónot mazé duizon Arkanor, Arkan Army eng hoiyóre Mog bagi zin asé, héçe duizon manúic dóra foijje. Logbog tara 9 bazer bútore, 8 baze 20 minit óite 9 bazer bútore etokkónot dóra foijje ratiya. Ekkán scooter Honda loiyóre tara kemot golor goi de, Camp 7 edde 6 or eçe. Tóile fóti duwá fuaye kemor bútore guli maramari diye. Bideci guli ókkol estemal gorér, duñra duñri ókkol estemal gorér. Fóti saiyót houwán in, cisiba zodi borabor no lodde, añárattú hone ki ducmon nai. Tuñí decólla ham gorór, bála mator, kobi tuáñr mat bura óibo, kobi tuáñr mat bála óibo. Lekin tuáñr ficottí tuñí bade ar ki nai de óile íbar hono hotá nai, ijjot nai tuáñr. Tuáñr ficottí tuñí bade yó manúic, tuáñr decór ham goródde manúic táa foribó. 28 bosór fán zodi añára goríyum goríyum hoódde óile tuáñr íba bekar. No goríba tuñí. Ehón asé né hoó, tuáñr ijjot asé, noóile nai. Tóile duwá maincé óre ar Arkan Armyr manúic duizon dóra foron, uggúa óilde Ponak Juengor fua, ar uggúa óilde Aikkafor. Mane, Tóile ek Hondar mazé duizon manúic Camp 7 or mazé goledde eçé sekot mazé. TV Tower yíantu sekot mazé dóra foijjé. Ar duwá fuaye kemor bútore bala guli maramari diyé, dóilla bodóilla guli ókkol loiyóre maikká ikká marer, abas ókkol der. Iíno dóra forer, dóra foijjé, Arkan Army duizon híino dóra foijjé. Fóti goto haillar din yíanor mazé Ukiya News ot ekkán beci danger news aiccé, beci hótornak uggwá ekkán news aiccé, ziyán news niki RYA hoódde, uggwá Rohingyar, dase, youth ókkolor eriya. Arkanor youth group or uggwá dase interview aiccé Ukiya News or mazé. Óre duní zone kélar, saiyó din uggwát mazé, óre duní zone kélar. Hon duní zon? Arkan Armyr duizon manúic bútore goler goi. Taráre dóijje de, eçé baijjaiye de, aró 10 zon asé hoódde bútore, tará mot 12 zon. Kemor bútore aró 10 zon asé en hoódde. Óre tará goler goi, kintu dase duizone óre guli marer kemor bútore bútore. Duizon goler de lop faiyé, duizon óre guli marer de lop faiyé, dóri félai di na. Ar zone eçé interview dedde. Kemor bútore hóraf manúic aijjó basi táki giyói. Añára lop fair. Yián óiye de ekkán news or mazé aiccé de, añára lop fair. Hóraf manúic honni, in Rohingya lla zin very beci dase jan, jisne jan de sakta hai, de raha hai. Uggwá uggwá bañtara zuk, matár uottí tuáñrar fuaindor en en gorí lorer. Uggwá uggwá bañtara zuk hoódde, bañcot, bañc fatar mazé loddi loddi táa de. Dekó dóbo. Tóile héndilla mehénnot gorédde híinoré bazar de. Héndilla mehénnot gorédde híinoré bazar de. Hítara aijjó kemor mazé duñrer en hoódde. Ar zibáye niki RYA hoódde, híbaye, híbar gurúfor lidare intarviu dedde, diyé de íba. Yé nize baze hoódde yá. Tui íbaye hoódde fóti arekkán cis ainné. UN or uggwá Andrews hoódde zibá uggwá manúic, kissúdin age Mohibullah sáfor investigation or kissú hotábattára loi bóli kemot giyé. Eçe Mohibullah báiyor hotá, Mohibullah bái entekal óiye de, Allah rahmot gorouk, híbar báiye hotá tin dhoilla hoiyé, ek dhoilla loiyé de, ar dui dhoilla eri di félaiye. Foila hoódde ki, íbar entekalor mazé ki hoór, añí góror bútore accílam, gulir abas fúni duñri aiccí de. Hoódde yá manúic zargói. Cúrutte ki hoiyé, hoódde iín hontará maijjé de, hoódde ítara maijjé de. Nam ká hoó foré ítara maijjé de. Nam sinó né? Hoódde ítara, ítara duizon siní, ar gún hoódde nosiní. Esab bade zaiyóre arekbar zettót intarviu mazé tíya goráiye, doro goríyore, fagaraiyóre, hoódde, yá hoódde añí bát fazat accílam. Gulir abas fúni añí duñri aite aite, saádde manúic hodún mariyóre zargói, ite eçe fori táikke. Toi tui tarare loon no fon niki? Hoódde no fai. Ebbar mazé uán hoór, ar ebbar mazé yián hoór, ar ebbar hoiyé de yián ar dhoilla hoiyé. Ei cis yiánoré garanti goríbolla, hámaká goríbolla bóli, mozbut goríbolla bóli, ore Thomas Andrews hoódde íba aiccé. Aiyóre logi, riport logiyé de manúic íbaye. Goto hailla UN or dase íba uggwá Rohingyalla ham goríyore ekké hísafe, íbaye nize baze lekédde hoódde kemor bútore aijjó manúic uin asé en hoór. Honnín uin asé. Bangalor sorkare hoódde manúic ín eçé nái. Abdul Momen sáb zibá niki hoóra, AK Abdul Momen sáb, íba zibá hoódde, híbaye hoódde, eçé manúic ín nái. Añára kúb zasai basai gorí manúic ín nofai. Lekin Ukiya News or mazé zibáye niki Kim Mong hoódde híbaye, zibáye uggwá intarviu diyé. Eçé de hono hámaká hoiyé de hotá óile hoitó hono dhor nái. Ar dase ziyán óiye de yíanor uore eriye, ziyán ór ekkú dine ma ham ín ódde yá. Intarviu diyé de íbaye hoódde ki, kemor bútore manúic ín aijjó lore sore de añára lof fair. Kemor manúic ókkol bicí húb dase nazuk, mojbur zindigi guzara gorér, ítara Dil kúlar sáte sáte háwa dóccán zini hísabe, mani tará basibár honó surot nái. Aijjó manúic iín eçé asé. Íba yían hoónor fóti fóti, ó bái, yó, UN or zibá añárálla raikké, Rohingyalla ham goríbolla, íba yó hoódde ki manúic iín eçé asé. Íbar interview, overview. Ukiya News or interview, Thomas Andrews or hotá íbar view. Kemor mazé Arakan Army duizon dóra foron, Funai Juengor ezzon, Aikkafor ezzon. Tóile ítara nize baade cíkar goron, añára Arakan Army. Ehón yar baade héçe bútore, kemor bútore aró oinno mikká duwa maincé dhoilla bodhoilla guli maron. Bangladecor sorkare eçé hí manúic nái ehón. Kore ittefak se yar pata nahi kya kya, aage dekhne ko pata nahi kya kya milta hai. Mumikká aró ki ki eilla bedhonga hotá ókkol, giya hotá ókkol fúnibolla aró ki ki fúna fore Allaye behétor zane. Aró hondilla hondilla hotá ókkol de fúna fore. Ar iín Ukiya News or mazé ziín hoiyé hotá yá, híin Urup ba Amerikar mazé manúic ókkole translate gorí gorí ore, da asé, lal lal koumore ziín niki, e decor ziín, giya da asé insaniyotor movement ore ham gore, híinore da asé fúnon translate gorí gorí sóiya kemotti itará ki hoór, iín tuáñra fúnon né, iín mozin lekó na. En hoi hoi híinore báñgcur gorí ore lekí ore da asé duniyar maincóre fúnon. Hondilla ettefak só. Duizon dóra foron, duizone guli maron, ezzone interview don, ar ezzonor interview aní eçé fit goron, Bangalor zibá uggwá sorkar asé, nai foreign minister, nai inquiry wonji, híba yó hoódde eçé manúic nái. Iín nái. Zibár bainnar tunur tanur hoóñjar ebbari hoódde, tuáñra bekkíne hotá gul gorí ai baade, foreign minister bari uggwá maijjé diye, ma tas nas sar hannar harogi. Allah razi táile bonda hí kessú gorí no fare. Baki yián beci mozbut, báfaito saile yián beci mozbut de, ki en hoódde óile, ó Rohingya bái en ókkol. Añí foila hoilam de. Añára afosor mazé torkatorki didde óile, decóre age hone loi zaibo? Torkatorki do, maramari do, dóradóri do, lekin decóre age loi zaibolla báfo na. Hone decór ham yián gorér mozbut gorí. Yián báfo na. Yián ene zut ham falla. Añí hoito saidde. Ér bútore beci hotá asé aró. Fóti yián hoónor fóti fóti. UN e hoiyé de yián loi, da asé, ki monsafe hoiyé de yián loi, diyan hotá do loi, kemor mazé hórkot gora loi, tinnán hotá borabor fit óila asé buliyóre. Ki óilde? Kemor mazé hóraf manúic asé, maincé zut gorí tái no fare. Tinnán hotá borabor fit óil, báhat goríyóre Arakan Army duizon dóra fori giyé, 10 zon aró kemor bútore asé, en hoódde. Hí din yiáne, ei yiáne hotá, uitará inor hotá bekkúnore borbad gorí félaiye. Kiyá? Sajes óddol óiye duwa, ekkán sajes óddol sóna hísab gorí sailé. Sajes banaiyé de, itará uggwá film banaiyé de. Kiyá? Itará aijja interview don, ubar interview yó eçé aní fit goron, uçé duizone guli maron. Iín ebbe banai, uitará duizone guli marar de, hóraf manúic guli marar de, uitará goille de, manúic basi no fare de, en hoito saá de riya. Ukiya News e sair goron. Iín ebbe fit borabor banaiya. Lekin Allah hoódde no, ziínore fuge de zuge hoórer, híinolla kiccú. Óine? Allah hoódde no, itará duizonore intu zaibar cót dóri félaiye. Tuáñra honnúa Arakan Army? Tóile uitará iín hoónor fóti, itará eçé guli maronor fóti, hóraf manúic, Arakan Army hoóde iín Mogol, Musolmanolla buli ki tháçal. Nuksan goróiya. Hítara duizon dóra foron, tóile híinore itará aniyóre uçé guli marar diyé de 10 zonor bútore itará no óibo? Endilla ekkán maincé thárer bol, añára no. Kiyá sajes zedin goijjé, iín film zedin banaiyé, e din íbar mazé itará duizon dóra foijjé de Arakan Army duizon, itará eçé aró 10 zon asé hoódde, híin loiyóre buzá zadde ki hoódde. Fura maincé yián buzí félaiye hoóde itará gorédde, eçé honó kiccú asé de no, yián duniyar maincé yót faiyé. Gour se dekhna ye du banda ko. Kiyal gorí rakíba de ki, yar agó dóra foijjé endilla. Ei duizon manúic aiyé ada asé, akéri sajesor mazé Allar mazé ijjot doinnáre ijjot di féle, ze no óuk. Fóti UN e zettót hoór eçe manúic asé búliyóre. UN or zibá añárálla raikké beye. Ar zettót eçe RYA hoódde zibá asé, e guruf íbar lidar sáfe yó de asé, ki Monsaf hoódde beye zettót hoór yián hotá. Ukiya News ot interview re hoór hotá. Tóile foroz bone Bangalor sorkarottú juab dibolla nái de yián. Hoódde nái. Hoói félaiye. Baade no media ókkole no mane, noóile hoódde itará hoiyé ká. En tóile UN ore aitó hoó, kemottí manúic ínoré dóri dito hoó, añára Bormát foóñsa diyum. ذرا سا دل میں دے جگہ تو، ذرا سا اپنا لے بنا۔ Dicár. Ibá uggwá trailer eriya. Ó, sar bútore trailer. Ke hoódde? A K Abdul Momin sáb hoódde. UN ottí manúic ínoré eçé aitó hoó kemor mazé. Aiyóre manúic honnúa honnúa asé, UN ottí aibó de honnúa. Security force aibó de. UN or force ki naitta leça force óibo né, duniyar basa force no né? Ítararé eçé aitó hoó, aiyóre eçé dóitto gai hoó, eçé dóriyóre añáráre gosái dito hoó, ar gosái dile añára ítararé Bormát foóñsai diyum. Kiyólla? Yián óilde. Te tolla, onora beggún point inore note goríyore mumike zo. غور سے دیکھنا اور خیال کرنا، شیئر کرنے کے لیے نہیں بولنا، ہمیں نہیں چاہیے تھا، کریڈٹ بھی نہیں چاہیے، الحمدللہ۔ دو پیر ہے تو چلنے کے لیے آسان ہے۔ جس کے پاس ہاتھ کا لکیر نہ ہو۔ Kabbiya foróinna ókkole, beit lekóinna ókkole hoódde, جس کے پاس ہاتھ کا لکیر ہو، تقدیر کے لیے کیا سوچنا ہے؟ Zattú añárar eçé uggwá át gone uá, kiyó át gone de giyalla eri, tor nosibot ki asé sai en. Át engori saiyóre hobo de, tor nosibot ki asé sai, hoóde 500 tiañ de. Híte ham tam gorér, ar zonottí de át udda nai. Allah ye tar yó nosib diye dóile. Buzó, decólla ham goró. Afosor mazé hoijja táibo, zará fisottí manúic asé ham gorédde, hítarar fóti ham goró, zarár fisottí manúic nái, taráre eri do. Yián óilde independent hotá. Ítarare eri do. Mane, halamiya fua ibá ibá noibo. 40 bosór baade uggwá fua ibá, maa mori giyé, en kucir dinor din. Engori ta foribo e sular mazé. Hono rasta nai. Sára bosór tiya tuñí baza uggwár fice duñrat táikko, uzan suzan kuwat táikko. Zedin hámaka tuáñtte fua zorurot óiye, dekó de uite baza. To bazar fice zindigi goríyore nizor zindigi án borbad goilla. Hom az hom híyan no goríyore uggwá kuñuccá bailta. Híyan no gorí uggwá kuñuccá bailta. Bout de faida táito. Ehón kuttaiyó musolman, giyaroni, auzubillahi minash shaitanir rajim, kuttaiyó de asé insanor ham gorer. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.